Voilà, n ko a ye assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N ko a ye n na boysolu le. Boysolu bii n ka naa supa la tabi. Supa kaaɲandiŋo loŋ rek, n bi naa wo la tabi kaŋ. So, ali a make sure ali niita ali la kanjoo la le. Ali niita ali la jaba jamboo la. Ɲiŋ loŋ maafi jaaroolu ti. Kaatu ŋa wo tandi ali la. Maafi jaaroolu, ali ye a je, ɲiŋ loŋ maafi jaaroolu ti. Then ɲiŋ mu n na ɲee koyoo le ti. N be sipaa ke la a la le, n be suboo fanaŋ ke la a la. Bari n be suboo miŋ faŋo ke la a la, a maŋ siyaa, ali ye a je. Suboo ɲiŋ maŋ siyaa, n be miŋ ke la a la, okay guys? So bii n ka naa ɲiŋ ne la. So first, n bi naa le, n be ɲiŋ na kotoŋ, n be a kotondi la le. So n bi naa miŋ tuu la, n be ɲiŋ ne tuu la niŋ jaba jamboo, geja, jaba jamboo, i ka a fo ɲaadii, maafi jaaroo niŋ netetuwo niŋ, ɲiŋ saboolu n bi naa wolu le tuu la, okay? N be wolu tuu la aside, then ŋa ɲiŋ doŋo kotondi, ŋa wo fanaŋ kuloolu bondi. So, n ka taa le still, ŋa taa ŋa ɲiŋ fanaŋ serenka, ŋa a kuntuŋ kuntuŋ, okay? So, mostly n ka ɲiŋo santo la bondi, aniŋ a la catoo, aniŋ catoo niŋ n na ɲiŋ, n ka wo fanaŋ bondi le, okay? So, n bi naa wo tandi la ali la next. Voilà, guys. N na boysolu le, so ali ye a je le. Ŋa a fo ali ye ne suboo ɲiŋ maŋ siyaa, subundiŋo ɲiŋ ali ye a je, ŋa wo le ke jaŋ, wo le be faji kaŋ. So, n na kanjoo fo le, kanjoo ɲiŋ ŋa a serenka le n pareeta. So, ali ye a je le, saayiŋ ne n be kanjoo ke la a la. Saayiŋ ne n be kanjoo ke la a la. Jiyo kana siyaa nak, guys. Ali kana jiyo siyandi. Ali ka ɲiŋ jiyo miŋ je tenteŋ, niŋ n be a mondi la. I ye a moyi fo a maŋ siyaa baake domandiŋ. But a be a mondi la. Kanjoo ɲiŋ faŋ mu jiyo le ti, okay? So, n be ɲiŋ tu la teŋ ne a ye faji. So, ali ye a je le, ɲewo ɲiŋ, ŋa a kotondi le n pareeta a fale. So, still sipaa ɲiŋ bi jaŋ ne, n maŋ wo fanaŋ ke jee. So, ŋa feŋ meseŋo miŋ tu, wo loŋ ɲiŋ ti. Jaba jamboo, netetuwo aniŋ maafi jaaroo ɲiŋ, wo loŋ ɲiŋ ti, ali ye a je le, ŋa wo fanaŋ tu le n pareeta. So, n be ɲiŋ bula la a ye faji, okay? So, ali ye a je le, boysolu. Kanjoo ɲiŋ foloo a be faji kaŋ. So, saayiŋ ne n be n na ɲiŋ ke la jee. N na feŋ meseŋo ŋa miŋ tu. I ka a je le. Ŋa a je ɲaamiŋ a siyaata le. So, n te a bee ke la jee. Yeah, because supa ɲiŋ maŋ siyaa. Supa kaaɲandiŋo rek, ŋa wo le tabi bii. So, kaaɲanta le ŋa ɲiŋ miŋ ke jee. That's enough. N be a naa maa la ŋa a bula a ye faji. A be faji kaŋ ne, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, ali kana jiyo siyandi, okay? So, saayiŋ ne n be n na sipaa ke la jee. N na sipaa ke la jee, ŋa a bula a ye faji still. So, ali ye a je le, ɲee koyoo ɲiŋ n maŋ wo ke jee foloo, okay, guys? Ŋa a bula a ye faji. Guys, a fele, ali ye a je. Jiyo ɲiŋ, i faŋ ka a loŋ ne jiyo ɲiŋ jaata koto. N bi naa n na tulu seeloo ke la jee foloo. Tulu seeloo ɲiŋ kana siyaa. Domandiŋ rek. A maŋ jari ka supa fanaŋ tabi tulu see be yankariŋ santo. So ali ye a je le. N be ɲiŋ ke la jee le saayiŋ ŋa a bula a ye faji. Then after le n bi naa ɲiŋ ke la jee aniŋ jimboo. Okay? Aniŋ saayiŋ n maŋ ɲiŋ ke jee, okay? So, ŋa ɲiŋ tulu sewo bula saayiŋ a ye faji. Voilà, saayiŋ a fele. Ali ye a je le. Tulu see ɲiŋ moota le saayiŋ. So, waatoo la n be n na ɲewo ke la a la, okay? N be a bee le ke la a la. N na rich rek. Koŋo te n bulu, so, n ŋa ɲewo le ke a la. Kulu doo fele. Always n ka try le kuloo kana tu jee, because n na dindiŋolu ka a domo baake le, they love supa. So guys, a fele, saayiŋ n pareeta le. Saayiŋ n be a bula la a ye faji domandiŋ de, then that's it. Supa ka feŋ ke de. No, no, no. Ŋa ɲiŋ ke jee le, n bi naa jimboo le ke la a la saayiŋ, n maŋ jimboo ke a la, sorry. So, niŋ i ye ɲiŋ ke fo i pareeta rek, jimboo ke a la. Miŋ siita rek, i ye wo ke a la, then i ye a bula a ye faji domandiŋ. Then i ye naa a bondi. So, ŋa a bula a ye faji, then ŋa naa results tandi ali la. Ali niŋ n tabi, boysolu, ali niŋ n tabi, a ka diyaa sunkaroo kono baake. Supa ka diyaa sunkaroo kono baake fo a maŋ ke domandiŋ. Guys, it's all set. N pareeta le saayiŋ, okay? Ali ye a je. Supa ɲiŋ pareeta. A taata a naata ɲiŋ noŋ, n na boysolu. So ali supa dadaa le. Supa ka diyaa le de, sunkaroo kono a ka diyaa baake. So, hope so I help someone. Ali niŋ ali maŋ netetuwo faŋ soto, ali si ɲiŋ tabi noo, ali si sipaa ke jee, ali suboo ke jee. Ali maafi jaaroo fanaŋ niŋ ali maŋ a soto, don't worry. Niŋ miŋ be i bulu, i ka wo le ke jee. So maafi jaaroo niŋ netetuwo aniŋ koŋo, wo maŋ important jee. You can even make your supa, even you don't have this stuff. Just ali be miŋ ke la rek, ɲewo ye sii, sipaa ye sii, suboo ye sii, kanjoo ye sii. N maŋ kaanoo fanaŋ ke jee because sunkaroo loŋ, i ye a loŋ sunkaroo kono kaanoo a ka jusu janoo le ke, so wo le ye a tinna n maŋ kaani ke jee. We are all set, guys. Wala ali ye a je. Kila ŋa ke n na boroo kono. So a taata naata niŋ noo. A juubee be diyaariŋ ɲaamiŋ tenti. Ali niŋ tabi boysol. All set. Super kanja.